Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 6 maˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˇ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, ngaˬ hui liꞈ guiˇ ve le, sport, กีฬา liꞈ guiˇ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ eˍ daꞈ leh maˇ g'a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawehˇ gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ na ve maˇ awˍ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ na tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na ve, liꞈ k'awꞈ na ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ g'a ve pa taw maˇ awˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh awˬ hk'aw leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu leh coˇ caˇ ve pa taw, teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ, shehˆ pawˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo liꞈ awˍ-e ve, liꞈ guiˇ ve kaꞈ a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'awꞈ gu leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ liꞈ guiˇ-a k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi taw miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ, a hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ heˆ. Oˇ hk'e k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ naˉ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, yehˬ taˍ k'a taˍ ve, yehˬ ca k'a ca ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ yehˬ k'a maˇ hpehꞈ aˉ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'oˆ leh, vaꞈ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, yehˬ k'a teˇ maˬ heuˆ ve maˇ hpehꞈ, nyiˇ g'aˇ heuˆ ve maˇ hpehꞈ, shehˆ g'aˇ heuˆ ve maˇ hpehꞈ, awˇ g'aˇ heuˆ ve maˇ hpehꞈ leh, le, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ la chehˇ ve, teˇ g'aˇ heuˆ htaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ a k'oˆ k'ai laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve, k'awꞈ hpaˇ daꞈ awˬ ceˇ mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ, teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve ceˇ k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ bon lawˬ ha laˇ k'oˆ ve, k'awꞈ toˆ piˇ-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaˇ-oˬ ceˇ mehˍ k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve, bon k'awꞈ lawˬ ha laˇ k'oˆ ve a gaˬ leh, teˇ pawˆ lehˬ saˍ laꞈ taˇ kuˬ loˬ k'oˆ ve le. Yehˬ k'a taˍ ve maˇ yeˬ ve pa taw, saˍ laꞈ cawˬ ve laˇ, yawˇ hui htaꞈ cawˬ ve laˇ naˉ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ aˉ yaˇ g'a leh laꞈ k'awꞈ taˍ toˆ piˇ ve teˇ yanˇ k'o, yehˬ k'a hk'aˬ mo maˇ gaˬ, teˇ g'aˇ suh piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw leh, oˇ shaˍ hpuiˉ mawˬ kuˬ leh laꞈ k'awꞈ taˇ toˆ tcuh yawˇ toˆ k'o maˇ maˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ cawˬ ve laˇ, yawˇ hui htaꞈ cawˬ ve laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yehˬ k'a k'awꞈ taˍ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ mehˆ G'uiˬsha mehˆ a hkaw-anˬ piˇ-a ve laˇ, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ a hkaw-anˬ piˇ-a ve laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca ve htaꞈ caˉ daꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 39 maˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yehˬ k'a k'awꞈ ca ve htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ suh ve teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ k'o hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Chaw mehˇchawˇma k'oˆ laˇ kaꞈ k'o chi awˬ hpawˇ suh ve, mehˇchawˇpaˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ miˇ ma suh ve naˉ. Suh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma suh ve teˇ hpaˍ k'awꞈ ca tuˬ ve tiˉ k'o, Liꞈ hpu hk'aw maˇ tawˍ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo ceh k'awꞈ hpehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh baˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ baˬ ve awˬ miˇ baˬ, awˬ miˇ ma baˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'awꞈ heuˆ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve laˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 9, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ leh, awˬ nu ve yaˇ miˇ htaꞈ ca heuˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'o, baˬ hpehꞈ-aw tehꞈ Moˉseˍ awˬ liˇ teh piˇ ve. Yaꞈ tuˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve g'a mawˬ k'o awˬ hk'aw leh, liꞈ shaˉ hkiˆ te ve liꞈ yuˬ laˬ k'o, baˬ hpehꞈ ve chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ nawˬ hui oˉ k'oˍ heh ve pa taw Moˉseˍ chi hk'e a hkaw-anˬ g'a piˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ leh yuˬ ceh ve pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, nawˬ hui oˉ k'oˍ heh ve pa taw hpaˆ daꞈ ve liꞈ piˇ k'o baˬ hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a loˍ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ a hkaw-anˬ tiˉ k'o piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ le, awˬ hpawˇ miˇ ma suh ve maˇ heˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma baˬ ve kaꞈ, teˇ pawˆ yehˬ k'a k'awꞈ taˍ ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a k'awꞈ yeˬ k'ai leh awˬ bon k'awꞈ cawˬ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hpawˇ k'awꞈ ca ve awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ ve, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ htaꞈ ma le. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ yaꞈ yeuˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a ca yaꞈ aˉ taˍ ve awˬ pon, yehˬ k'a maˇ yeˬ aˉ taˍ ve awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a lawˬ hkawˉ tuˬ ve, G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh nyi ma dawˬ hk'aˇ kaꞈ caˇ daꞈ k'awˇ daꞈ a k'o, nawˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ cawˇ laˇ maˇ heuˆ cawˇ laˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ pawˍ laˇ tuˬ ve oˇ ve teˇ ngaˬ hui k'oˆ laˇ maˇ g'a naˉ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ ve, nawˬ htaꞈ hawˍ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ suhˉ k'awꞈ ca te ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ sheˍ htaˇ, g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ hpaw caˇ miˇ caˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'aꞈ k'aoˍ tuˬ, maˇ k'awꞈ g'aꞈ hk'ai tuˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ htaˇ awˬ nawˬ heuˆ aꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ kaꞈ hpehꞈ aˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hkui nawˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ heuˆ daꞈ ve k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ ceh tiˉ kaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ ve ngaˬ hui maˇ g'a nyi-o le. Laˇ hoꞈ chaw mvuhˇ hkawˇ hk'a leh, heh g'awˇ shaˍ teˇ caˇ k'o, aˉ hpeꞈ g'a shaˉ lehꞈ awˬ k'oˆ ve naˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma k'awꞈ heuˆ k'o, yaˇ heh g'a caˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ daꞈ kaꞈ hk'a heh k'oˆ a k'oˆ naˉ neˬ le. Oˇ ve chaw haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw a htoꞈ ma le, teˇ g'aˇ ve hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leuˉ baˬ leh nuˉ nehˬ taˍ mawˬ daꞈ leh heuˆ k'ai ve teˇ pawˆ chi a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Laˇ hoꞈ chaw mvuhˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ kaˇ g'awˇ caˇ k'o g'uˇ hpuˇ la k'oˆ ve naˉ, peuˬ aˉ peuˬ aˉ ve a teˇ hkui teˇ hkui g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yeˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, a yiˇ uiˍ ve chaw awˬ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ nawˬ huiˉ maˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ suhˉ a htoꞈ ma te laˇ tuˬ le k'oˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 ka naˉ 10, 19 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve hk'e naˉ, hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ ciˉ nawˬ hui taˇ dawˇ nyi chehˇ. Ngaˬ awˬ suhˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ ve g'a nawˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve, yehˬ k'a luˬ aˉ leh peuˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ aˉ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ sha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ chi nyi leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn ceh k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ heuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haꞈ ve ciˉ kaꞈ maˇ g'a pehˆ k'ai tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn pon teˇ pawˆ pehˆ aˉ taˉ-oˬ, teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4:8 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ g'a ve pa taw, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve liꞈ mehˆ aꞈ yehˇ a kaꞈ, tawˇ hkawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ k'o, haꞈ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ meuˍ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Haꞈ ve lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Haꞈ ve lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ hk'aw ha lehˬ puiˉ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ha lehˬ puiˉ ve. Haꞈ ve lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e te haꞈ laˇ k'o, yehˬ k'a k'oˆ chaw hpaˆ e tuˬ ve luˬ e tuˬ ve, maˇ ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e le te haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi, nawˬ aꞈ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ peuˬ k'o peuˬ ve awˬ nu maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yehˬ taˍ k'a nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a k'awꞈ taˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ ve lehˬ G'uiˬsha chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 127:1 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, teˇ shehˍ hpaˇ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hkehˉ caˍ ve hk'aˬ ma caˍ g'a taw g'a ve, hkehˉ caˍ htaˇ pawehˇ hk'aˬ ma te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve chi a yeˇ maˇ uiˍ. Aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve, G'uiˬsha yuˬ pawˇ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha yuˬ pawˇ daꞈ laˇ-oˬ ve, aˉ hkeh teˇ caˆ teˇ caˆ hawehˬ daꞈ laˇ ve hk'e le, nuˇ cuˇ g'uiˬ leh iˉ kaˆ teˇ geh pawˇ daꞈ keu a laˇ-oˬ ve hk'e le te laˇ ve, G'uiˬsha pawˇ laˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh maˇ yuˬ hpaˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo haꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ ve, leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ yuˬ pawˇ a laˇ k'o, oˇ hk'e maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha yuˬ ceh ve yehˬ k'a hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo yeˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, teˇ hkui teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taˇ k'awꞈ taˍ chehˇ. Teˇ hkui teˇ hkui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai maˇ gaˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve heh htu yaꞈ k'o teˇ hk'awꞈ, yehˬ k'a caˇ yaꞈ k'o teˇ co e ceˇ k'oˆ a ve, maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve le hpaꞈ k'oˆ mvuhˇ kawˍ ve, awˬ to htaꞈ naˍ meuˍ g'uiˬ juˆ shaˉ ve, yehˬ k'a caˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ gu maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ kaꞈ, yehˬ k'a taˍ ve chi daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ taˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ piˇ-oˆ mehˍ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh g'aˇ jehˇ taˇ peuˬ k'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ mi la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ leuˉ leh k'awꞈ yeˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e le, maˇ yeˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ yeˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ ga laˇ. A shaꞈ maˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ pyawˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, haˍ ve pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi neh g'aˇ va chehˇ htaˇ yawˇ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh suh lo hk'a te yeˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ nyi hk'aˇ suh ve hk'e yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve maˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le, yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chehˇ a naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ-oˬ. A naˬ htaꞈ ca mawˬ tcuh laˇ, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tcuh laˇ. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo lo G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ, naˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh venˇbaˆ g'a hpehꞈ leh heuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ, ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.